Аԥсны аекономика аминистрреи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны араионқәа зегьы ирыҵанакуа асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи рҿы агәаҭарақәа еицымҩаԥыргоит. Инеизакны, зынӡа агәаҭарақәа ирхыжьтәуп 150 обиект инреиҳаны. Акомиссиа алахәылацәа русура хацдыркаанӡа аилакаҿы аизара мҩаԥыргеит. Аилак аиҳабы Гари Саманба аҟәшақәа рхаҭарнакцәа адҵа риҭеит иҟоу агхақәа ралкааразы. Ауаа рыԥсы ршьаразы ҳәаны иаауа, даҽазны Аԥсныҟа аара ргәаԥхо аҟаҵара азыҳәаны ҳарҭ ацхыраара игәаҳҭоит, изҿу, иҟарҵо, издызкыло, изрыдыркыло, абарҭ аусқәа рзоуп иахьа ҳзеиза. Ари ҳарҭ ҳалацәажәоижьҭеи хәыҷык ҵуеит, 10-ҟа мш ҵуеит, абас ҳалацәажәоижьҭеи рызегьы русқәа рдыруеит, отделқәа иҟарҵо рдыруеит, ируа рдыруеит. Хаҭала агәаҭарақәа ирылагеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу аобиектқәа рыла. Агәаҭаратә ус хацыркын асасааирҭа Интер-Сухум ала. Раԥхьа рус нап адыркуеит атехникатә хылаԥшра аҟәша ахаҭарнакцәа. Урҭ асасааирҭа иамоу алифтқәа рҭагылазаашьа гәарҭоит. Аҵыхәтәантәи аихагыла аҟынтәи алифт маҷк илбаашьҭны ашахта иҭалоит. Уи ахыб иқәгыланы иларга-ҩаргоит арныҟәага механизмқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Иазгәарҭеит уи аҩныҵҟа ашәра шаҭаху, инструкциак аҳасабала иалыркаауеит ихагылацыԥхьаӡа ихьшьызарц шахәҭоу уи ахархәашьа атәы зҳәо аинформациа. Проверили два лифта в гостинице «Интер-Сухум». Лифты современные, хорошее производство фирмы «Кона». Значит, ну, есть определённые замечания, которые будут устраняться в процессе эксплуатации. В целом соответствует стандартам безопасной эксплуатации, проблем никаких. Анаҩс аԥсшьарҭатә уадақәа реиҿкаашьа агәаҭара нап адыркуеит астандарти асертификациеи аккредитациеи рхылаԥшразы аҟәша ахаҭарнакцәа. Ирыхәаԥшит иаабац инаркны зхаҭабзиара ҳараку аномерқәа рҟынӡа. Иазгәарҭеит ауада ашәаҿы икыдӡарц шахәҭоу аевакуациатә план, уи ыҟоуп. Анаҩс ацәарҭатә зонахь иҩналоит. Араҟа иалыркаауеит рацәак зҵазымкуа агхақәа. Иаҳҳәозар, афымца аҿакырҭақәа рҿы заҟа вольт аанашьҭуа атәы зҳәо арбага кыдым. Асасааирҭа анапхгара уи хымԥада иҳарҽеиуеит рҳәеит. Ииасуеит аҽа класск иаҵанакуа зыхәгьы ҳараку аномер ахь. Ауада еиҿкаауп иаҭаху амаҭәахәқәа зегь рыла. Игәарҭеит алашареи аиареи ацәарҭамаҭәеи зеиԥшроу. Гхак аҳасабала иалыркааит уадақәак рҿы аҭелқәа рыҟамзаара. Есть удобства в номерах, но есть незначительные дефекты, которые можно исправить. А в целом номера оснащены техникой, которая необходима для проживания. Анаҩс асасааирҭа Интер-Сухум акрыфарҭа иаҵанакуа афымца еихшарҭа иаҭаауеит афымцатә хлаԥшра аҟәша аусзуҩцәа. Араҟа акагьы узавымбо зегь рыла еиқәшәоуп, амашәыр аҟалара залшом, рҳәеит акомиссиа алахәылацәа. Уи аамышьҭахь игәарҭоит асасааирҭа афымца еихшарҭа ахада аусура аиҿкаашьа. Араҟагьы гха ҳәа акагь рымбеит. Агәаҭарақәа анхыркәшаха ашьҭахь ирбаз-ираҳаз азы аҳасабырба ҟарҵеит. Ажәакала, агәаҭарақәа мҩаԥызгоз аҟәшақәа рхаҭарнакцәа ражәақәа рыла асасааирҭа Интер-Сухум аҿы гха маҷқәак ыҟазаргьы, аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоуп ҳәа ахәшьара арҭеит. Атриум Викториа аҿгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит аекономика аминистрреи астандартқәеи ахархәареи атехникатәи хлаԥшразы аҳәынҭқарратә еилаки рхаҭарнакцәа. Еицгәарҭоит ари асасааирҭа ауадақәа зеиԥшроу. Аԥсшьаҩцәа ирыдыргало ауадатә категориақәа зегьы ирыхәаԥшит. Астандартә номер аҿы иалыркааит агха маҷқәа. Араҟа иазхома аиара аҿаԥхьа ишьҭарҵо ауарҳал маҷқәа. Аҵәа ахырҭа цеиф акәзар, ишақәнаго улаԥш иҵамшәо ишьақәыргылоуп. Ауада абжьараҟны икнаҳау амцарцәагақәа рҭагылазаашьа гәарҭеит, урҭ ахәшьара бзиа рырҭеит. Макьана ҳазхәаԥшқәаз рганахьала исҳәар сҭахуп, ахәшьара бзиа иауҭаратәы ишыҟоу, избан акәзар, Убас ишысҳәаз еиԥш, абанҭ аԥҟарақәа нас игәаҭатәу имҩаԥганы иҟоуп ҳәа агәаанагара ҳауеит уи изаҳан. Агәаҭара анхыркәшо, ирыдыркылоит ақәҵара. Уи ақәҵара инақәыршәаны ахәшьара анаҭоит, иаҳҳәап, абыржәы игәаҭаз, нас асасааирҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ма иҵоуроу, ма иҵоурам. Нас убри ауҵцәа зеиԥшроу иаҿырԥшны имҩаԥгахоит егьырҭ еиуеиԥшым аусқәа. Акомиссиа алахәылацәа асасааирҭа «Атриум Викториа» аҿы атехникатә ҭагылазаашьа ахәаԥшра иалагеит алифтқәа рыла, игәарҭеит адәахьала еиԥш аҩныҵҟалагьы. Аӡәӡәарҭатә ҭыԥ аҿы имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иаадырԥшит араҟа аилагарақәа аҭыԥ шрымам. Иҭырҵааит аӡеизакырҭақәеи афымца еихшарҭақәеи. Инеизакны, ари асасааирҭаҿы акомиссиа иалыркааз агха маҷқәа иаарласны рҭыԥ иқәҵахоит ҳәа ажәа рырҭеит анапхгаҩцәа. Арҭ рҩызцәа агәаҭарақәа мҩаԥыслоит ԥхынгәы 6-нӡа, асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи рҿы. Аобиектқәа рҿы агхақәа алыркаауазар, аинспекторцәа актқәа рыҩуеит, аха ус акәымкәа, агхақәа ҳәа акагьы ыҟамзар, асасааирҭа аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоуп ҳәа алкаа ҟарҵоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.